Dinda. Maafkan Dinda, dulu salah paham sama Kanda. Apa itu harta tahta Baskara? Aku tim harta tahta Kakanda. Sayang, benci, dan cinta itu beda tipis. Semenjak Kakanda bilang matikan kompor kalau masakan sudah matang, Dinda memilih untuk tidak memasak. Kanda MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah liu. Tambah ganteng aja, my little bolu ketan. Tambah ganteng aja, my little bolu MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah liu. Tambah ganteng aja, my little bolu ketan. Oops, Kanda suka Dinda punya gaya. Sialan dia, makin lucu guys kalau diperhatiin. Lama-lama mirip Zen. Balik my Bahlil ganteng. Makin glowing aja nih, my Koko Bahlil kecintaanku. My little cilok kentong kecap Dinda. Maafkan Dinda, dulu salah paham sama Kanda. Apa itu harta tahta Baskara? Aku tim harta tahta Kakanda. Sayang, benci, dan cinta itu beda tipis. Semenjak
makin lucu guys kalau diperhatiin. Lama-lama mirip Zen. Balik my baru ganteng, makin glowing aja nih my koko. Bahlil kecintaanku, my little cilok kentong. Kecap Dinda, maafkan Dinda dulu salah paham sama Kanda. Apa itu harta tata Baskara? Aku tim harta tahta Kakanda. Sayang, benci, dan cinta itu beda tipis. Semenjak Kakanda bilang matikan kompor kalau masakan sudah matang, Dinda memilih untuk tidak memasak. Kanda MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah liu. Tambah ganteng aja my little bolu ketan. Tambah ganteng aja my little bolu MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah liu. Tambah ganteng aja my little bolu ketan. Oops, Kanda suka Dinda punya gaya. Sialan dia, makin lucu guys kalau diperhatiin. Lama-lama mirip Zen. Balik my baru ganteng, makin glowing aja nih my koko. Bahlil kecintaanku, my little cilok kentong. Kecap Dinda, maafkan Dinda dulu salah paham sama Kanda. Apa itu harta tata Baskara? Aku tim harta tahta Kakanda. Sayang, benci, dan cinta itu beda tipis. Semenjak Kakanda bilang matikan kompor kalau masakan sudah matang, Dinda memilih untuk tidak memasak. Kanda MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah liu. Tambah ganteng aja my little bolu ketan. Tambah ganteng aja my little bolu MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah liu. Tambah ganteng aja my little bolu ketan. Oops, Kanda suka Dinda punya gaya. Sialan dia, makin lucu guys kalau diperhatiin. Lama-lama mirip Zen. Balik my baru ganteng, makin glowing aja nih my koko. Bahlil kecintaanku, my little cilok kentong. Kecap Dinda, maafkan Dinda dulu salah paham sama Kanda. Apa itu harta tata Baskara? Aku tim harta tahta Kakanda.
ketat. Ups, Kanda suka Dinda punya gaya. Sialan dia, makin lucu guys kalau diperhatiin. Lama-lama mirip Zen. Balik my bahu ganteng, makin glowing aja nih my koko. Bahlil kecintaanku, my little cilok pentol. Kecap Dinda, maafkan Dinda dulu salah paham sama Kanda. Apa itu harta tahta Baskara? Aku tim harta tahta Kakanda. Sayang, benci, dan cinta itu beda tipis. Semenjak Kakanda bilang matikan kompor kalau masakan sudah matang, Dinda memilih untuk tidak memasak. Kanda MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lilin. Tambah ganteng aja my little bolu ketan. Tambah ganteng aja my little bolu MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lilin. Tambah ganteng aja my little bolu ketan. Ups, Kanda suka Dinda punya gaya. Sialan dia, makin lucu guys kalau diperhatiin. Lama-lama mirip Zen. Balik my bahu ganteng, makin glowing aja nih my koko. Bahlil kecintaanku, my little cilok pentol. Kecap Dinda, maafkan Dinda dulu salah paham sama Kanda. Apa itu harta tahta Baskara? Aku tim harta tahta Kakanda. Sayang, benci, dan cinta itu beda tipis. Semenjak
lucu guys kalau diperhatiin. Lama-lama mirip Zen. Balik my baru ganteng, makin glowing aja nih my koko. Bahlil kecintaanku, my little cilok pentol. Kecap Dinda, maafkan Dinda dulu salah paham sama Kanda. Apa itu harta tahta Baskara? Aku tim harta tahta Kakanda. Sayang, benci, dan cinta itu beda tipis. Semenjak Kakanda bilang matikan kompor kalau masakan sudah matang, Dinda memilih untuk tidak memasak. Kanda MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah liu. Tambah ganteng aja my little bolu ketan. Tambah ganteng aja my little bolu MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah liu. Tambah ganteng aja my little bolu ketan. Oops, Kanda suka Dinda punya gaya. Sialan dia, makin lucu guys kalau diperhatiin. Lama-lama mirip Zen. Balik my baru ganteng, makin glowing aja nih my koko. Bahlil kecintaanku, my little cilok pentol. Kecap Dinda, maafkan Dinda dulu salah paham sama Kanda. Apa itu harta tahta Baskara? Aku tim harta tahta Kakanda. Sayang, benci, dan cinta itu beda tipis. Semenjak Kakanda bilang matikan kompor kalau masakan sudah matang, Dinda memilih untuk tidak memasak. Kanda MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah liu. Tambah ganteng aja my little bolu ketan. Tambah ganteng aja my little bolu MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah liu. Tambah ganteng aja my little bolu ketan. Oops, Kanda suka Dinda punya gaya. Sialan dia, makin lucu guys kalau diperhatiin. Lama-lama mirip Zen. Balik my baru ganteng, makin glowing aja nih my koko. Bahlil kecintaanku, my little cilok pentol. Kecap Dinda, maafkan Dinda dulu salah paham sama Kanda. Apa itu harta tahta Baskara? Aku tim harta tahta Kakanda. Sayang, benci, dan cinta itu beda
Dinda. Maafkan Dinda, dulu salah paham sama Kanda. Apa itu harta tahta Baskara? Akutin harta tahta Kakanda. Sayang, benci, dan cinta itu beda tipis. Semenjak Kakanda bilang matikan kompor kalau masakan sudah matang, Dinda memilih untuk tidak memasak. Kanda MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah liu. Tambah ganteng aja, my little bolu ketan. Tambah ganteng aja, my little bolu MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah liu. Tambah ganteng aja, my little bolu ketan. Oops, Kanda suka Dinda punya gaya. Sialan dia, makin lucu guys kalau diperhatiin. Lama-lama mirip Zen. Balik ih, my Bahlil ganteng. Makin glowing aja nih, my Koko Bahlil kecintaanku, my little cilok pentol kecap Dinda. Maafkan Dinda, dulu salah paham sama Kanda. Apa itu harta tahta Baskara? Akutin harta tahta Kakanda. Sayang, benci, dan cinta itu beda tipis. Semenjak Kakanda bilang matikan kompor kalau masakan sudah matang, Dinda memilih untuk tidak memasak. Kanda MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah liu. Tambah ganteng aja, my little bolu ketan. Tambah ganteng aja, my little bolu MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah liu. Tambah ganteng aja, my little bolu ketan. Oops, Kanda suka Dinda punya gaya. Sialan dia, makin lucu guys kalau diperhatiin. Lama-lama mirip Zen. Balik ih, my Bahlil ganteng. Makin glowing aja nih, my Koko Bahlil kecintaanku, my little cilok pentol kecap Dinda. Maafkan Dinda, dulu salah paham sama Kanda. Apa itu harta tahta Baskara? Akutin harta tahta Kakanda. Sayang, benci, dan cinta itu beda tipis. Semenjak Kakanda bilang matikan kompor kalau
Bahlil kecintaanku, my little cilok pentol kecap Dinda. Maafkan Dinda, dulu salah paham sama Kanda. Apa itu harta tahta Baskara? Aku tim harta tahta Kakanda. Sayang, benci, dan cinta itu beda tipis.
Lately my body ganteng, makin glowing aja nih my koko. Bahlil kecintaanku, my little cilok pentol, kecap Dinda. Maafkan Dinda dulu salah paham sama Kanda. Apa itu harta tahta Baskara? Aku tim harta tahta Kakanda. Sayang, benci, dan cinta itu beda tipis. Semenjak Kakanda bilang matikan kompor kalau
lucu guys kalau diperhatiin. Lama-lama mirip Zen. Balik my bahu ganteng, makin glowing aja nih my koko. Bahlil kecintaanku, my little cilok kentong. Kecap Dinda, maafkan Dinda dulu salah paham sama Kanda. Apa itu harta tata Baskara? Aku tim harta tahta Kakanda. Sayang, benci, dan cinta itu beda tipis. Semenjak Kakanda bilang matikan kompor kalau masakan sudah matang, Dinda memilih untuk tidak memasak. Kanda MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lil, tambah ganteng aja my little bolu ketan. Tambah ganteng aja my little bolu MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lil, tambah ganteng aja my little bolu ketan. Oops, Kanda suka Dinda punya gaya. Sialan dia, makin lucu guys kalau diperhatiin. Lama-lama mirip Zen. Balik my bahu ganteng, makin glowing aja nih my koko. Bahlil kecintaanku, my little cilok kentong. Kecap Dinda, maafkan Dinda dulu salah paham sama Kanda. Apa itu harta tata Baskara? Aku tim harta tahta Kakanda. Sayang, benci, dan cinta itu beda tipis. Semenjak Kakanda bilang matikan kompor kalau masakan sudah matang, Dinda memilih untuk tidak memasak. Kanda MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lil, tambah ganteng aja my little bolu ketan. Tambah ganteng aja my little bolu ketan. Semenjak Kakanda bilang matikan kompor kalau masakan sudah matang, Dinda memilih untuk tidak memasak. Kanda MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lil, tambah ganteng aja my little bolu ketan. Tambah ganteng aja my little bolu MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lil, tambah ganteng aja my little bolu ketan. Oops, Kanda suka Dinda punya gaya. Sialan dia, makin lucu guys kalau diperhatiin. Lama-lama mirip Zen. Balik my bahu ganteng, makin glowing aja nih my koko. Bahlil kecintaanku, my little cilok kentong. Kecap Dinda, maafkan Dinda dulu salah paham sama Kanda. Apa itu harta tata Baskara? Aku tim harta tahta Kakanda. Sayang, benci, dan cinta itu beda tipis.
kecap Dinda. Maafkan Dinda, dulu salah paham sama Kanda. Apa itu harta tahta Baskara? Aku tim harta tahta Kanda. Sayang, benci, dan cinta itu beda tipis. Semenjak Kakanda bilang matikan kompor kalau masakan sudah matang, Dinda memilih untuk tidak memasak. Kanda MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah liu. Tambah ganteng aja, my little bolu ketan. Tambah ganteng aja, my little bolu MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah liu. Tambah ganteng aja, my little bolu ketan. Oops, Kanda suka Dinda punya gaya. Sialan dia, makin lucu guys kalau diperhatiin. Lama-lama mirip Zen. Balik my Bahlil ganteng. Makin glowing aja nih, my Koko Bahlil kecintaanku. My little cilok pentol kecap Dinda. Maafkan Dinda, dulu salah paham sama Kanda. Apa itu harta tahta Baskara? Aku tim harta tahta Kanda. Sayang, benci, dan cinta itu beda tipis. Semenjak Kakanda bilang matikan kompor kalau masakan sudah matang, Dinda memilih untuk tidak memasak. Kanda MBG, Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah liu. Tambah ganteng aja, my little bolu ketan. Tambah ganteng